U vikendu, kotри za nami odbaveni першинствени колов низших фудбалских лигов у Војводини. Руси на руским Кересторе победзел Полет за Сивцу 3-0, а успешни були и коцурци котри тиж на домашњем терену победзели единство за Бачково Петрово села прешвечливо за резултатом 6-1. За разлику од тих двох екипов, Ѓурѓовска Бачка була неуспешна. У Катју домашњи Југовиќ победзел за резултатом 5-0. У Општинске лиги Шид Сремац победзел единство за Љуби 5-1, Пикиć бул лепши од Синđелича за Згибарцу, та победзел за резултатом 1-0, a pobedzeli i Bačinci u Vašicoh ekipu na predak za 3-2. Krasni visti nam prihodza za Subotici. Tamo trimane evropske peršenstvo Šotokan Karate Sojuzu. Medzi 1500 karatistami za 16 državoh Ana Marija Njaradi za Karate klubu Rusin osvojila perše mesto u pojedinječnoj konkurenciji u kategoriji kadetkoh. U Subotici učestvovala i Sara Plančak, ali je iše nje udalo postignut značnjejši rezultat. Međutim, obidva še zmahali za reprezentaciju u Srbiji, co značni uspjeh dvoh karatistkoh za ruskog Kerestura.